Oi ko Riho aphan ne bang pondet pute. Riho, kopi Riho lo ma ko? Riho e ko APHLC along a Riho aphan he bang pondet pute. Komat Riho mati ko ho. Khorsing Timung aphan he ko bang kin ne ponchek pute patuvi. Eh, Khorsing Timung aphan he. Arju ke arjudun long sita komat atum tong kakidnap pon-e la-an abang ke chinidunde, phone data avedet amat he thekdun longle neke. Bang je thanan si arjudun dun long cho. Konat ke manghudun tha ko bang e Khorsing Timung aphan ke kidnap ponchek thenga thengo lo pusulang he ko bang e kajethan. Eh, komat atum lo konde kakidnap pon-e. Komat atum kalilo, non ke KSA pen APHLC atum ta latum ta kachobohong lo chinilo bo. Bang ke, tove ke Khorsing Timung aphan ke bang ke, anut kaprek atum le kakidnap pon kali, chinilo bo. Aphi an news along thekdun long ke, aphi an bang ke KSA atum si kakidnap pon chinilo bo. Hi ke, non ke si ke, KSA pen APHLC atum ta kachobohong pon le ma ka. Chinilo bo. Bai, tema ko pirthe ta, kopi pulo konde lake latum le chobohong ke, kaike ke latum ke ning isivet ek ke Karbi Anglong arat aphan pu latum ke kaike ke japon ver abang le, kosonsi kachobohong dun lo konde latum ke. Kachobohong dirin de laso asai Sainik School alam political latum ta kachobohong idut ke ho. Eh, kopi pulo ante, kopi pulo ante kalilo, laso apotsi latum ta kachobohong ilo chinilo bo. Hala KSA atum ke Sainik School kevan abang ke mesen pusi kipulo mati ko. Amat la mesen pu kipudun apot latum APHLC atum abang ke latum ke heno Sainik School kevan ke ale ave lahai si pu mati ko. Laso apot latum kachekhlai ke chinilo bo. Amat ladak hala lason a KSA aphan ke, Karbi Anglong arat ke boycott nangji, paben nangji, rong ta nangpalut long nangne pusi Khorsing Timung kipu mati ko. Laso apotsi bang ke Khorsing Timung aphan ke kidnap ponchek lo chinilo bo. Eh, kidnap ponchek poisa demand lo ma ko. Poisa kakidnap kademand pon abang li diko nang ta, kakidnap pon abang he. Eh, neke kakidnap pon pusi neke poisa tong demand thop thop lo ma pulo ko kakidnap pon pusi. Lason kakidnap pon abang li diko bang ke kidnap ponchek si bang ke KSA office chepondetsi hadak si bang ke suri ta chehang nanglo ko, diya ta kachohang nanglo KSA atum aphan. Mo nangpi lason alam ke ningje ri ko pusi chinilo bo. Eh, lason bhe ko. Lason lo, tove ne news along thekdun long ke chinilo bo. Alar ron ke la Khorsing Timung ta nephan suri ingchang nangji pusi kani chulang ko. Ajar alam le chethan ta itum e chinidunde lo apor ko bang news along tangte langdun re langdun re nang ko de itum ke dak ko anchudam nang itum e.